Yog hais tias koj twv tsis raug mas koj yuav tsum them 100 lab rau kuv na. Yog li ntawd koj hais li koj, koj sim twv soj kuv qhov khoom zoo li cas. Maiv Ntsuab, koj qhov khoom ces kuv twb niaj hnub pom lawm. Tib lub niag me me aiv, ho plaub ces tsawg li tsawg ab, plaub xyov muaj puas nto kaum txoj, tseem ua ib lub niag tias nyob rau ntawm qab ib sab ntawd thiab lauj, puas yog? Kuv twv raug lawm ne puas yog? Zab, Zab, ua cas koj hais tau txaus ntshai tag npaum koj es kuv xav tias ntshe koj pom tiag no. Qhov tseeb tiag koj lam dag xwb sav. Ua dev koj twv tsis thwj lawm. Koj hais tias kuv li khoom me me aiv, plaub tsawg tsawg tseem muaj tias no. Phib, npeeg deb li deb Zab, kuv li khoom loj li loj na, ho plaub no ntxhov nphoov xwb tsis muaj ib lub tias li na. Koj ces cia li them 100 lab los rau kuv tam sim no. Maiv Ntsuab, kuv yuav them nyiaj rau koj li cas? Koj them rau kuv tiag, kuv twb twv raug lawm, koj lam dag xwb na, txhob dag dag li koj na. Koj li khoom ces me li me ho plaub ces muaj txoj nyuag puav xyov puas nto 15 txoj na, muaj tias li kuv hais koj mus xyaum dag tas mus koj kav tsij them nyiaj los rau kuv na. Mus xyaum dag tas mus koj luag twb twv raug lawm tseem khib lav thiab no pom. Zab, khib lav li cas? Khib lav ces yog koj ntag, kav tsij them 100 lab los rau kuv. Koj twb twv tsis thwj na, koj twb twv tsis raug na. Kav tsij them nyiaj los rau kuv tam sim no. Maiv Ntsuab, koj thiaj tus them nyiaj rau kuv na, kuv twb twv raug lawm koj tseem khib lav li cas no? Ua, txhob khib khib lav li koj me. Koj hais tias kuv twv tsis raug no ua li ntawd muab los.